Hi guys, welcome back to a new video, and today magdula tag work at a pizza place. Tara dira o makita ninyo na. By the way, welcome and naku no. Doon na ko wala na kapos ang channel, pero okay ra na. Subscribe and magdula tag work at a pizza place kay wala tay lingaw. If gusto mo join, magpa-add ko mo add. I-follow lang akong account. It's for the saging. Ang the is DA. Dili siya do na kwan. Anyways, you can Anyways, magdula na ta. Nagpili ko ganina og kanayong narak mo sa atubangan mo rag cashier. Cashier? Anyways, diri na ta daw. Unsa man, madam? Lovely day outside. What would you like? Dari ta magbutang. Agay! Nawala lagi mo. Okay ra na eh. Pizza. Okay, pizza. Balag nawala ko. Not. I like you. Oh, blah blah. Unsa ba na? Oh, nara kong name guys. Oh, nara for the saging. Ano man na, nagtuto. Anyways, magkuha na ta magtrabaho. Uy. Take your time and order when you're ready. We have great cheese pizza. Would you like some? Welcome. May I take your order? Kana. May ma'am nakan. Oh boy, everything blah blah saban na. What would you like to eat? I want nara. Go to the pizza lang. Good job. See you later. See ya later. Gabay na nang ya. Sama deh mo gusto. Kaya lagay ko. Kan eh. For the saging nara, follow akong account. Follow my account. You can follow my account. Kaya nandun ko guys, naglang ko ani. Sa una lang jud akong daan account. Ang kani. Wala pa din siya naka-order. You've got to be kidding. OA ka biha, OA ka. Ha? Gusto ka na sumbagon ka? Pero guys, naku nakita na there's secret ang work at a pizza place. Katugod na the secret there sa work at a pizza place. Ano ba siya? What do you like? Unsa man jud? Unsa? Asumbagon. Grabe ka haning adul ganita. Saman. Take your time and order when you're ready. 1 second please. Kana. Very good. Helicopter. Okay, dire ra gud ta mag-order. Wow, so many. Kana, so many. 4 ra man na. You the best. Grabe, you da. Inani ang da. For da. Inani ang pag-spelling sa kong da, guys. Gwapa kay ko do.
chat and Taman. Hello, what do you need? Adi mao. Unsa man ni? Oy! Unsa man ni? Okay. Pizza daw guys, pizza daw. Thanks, can't wait for my food. Ay, di ba di ka kalikulat, no? Hala ka, 20% lang ko. Hala ka, mag-charge ako guys. Kaya lang ko palangon. Ano sa man daw? Kana, sige, go. Padayon, dai. Sige, go, Jud. Ga, sige. Sige, Jud. Ano pa, good job pa man, ha? Grabe yung pugka. Oh my God, kasingot ba guys? Ano sa daw? Aman daw. Ano sa daya guys? Pizza or kana unsa man mo Guys, by the way, I'm watching Upaw kay favorite. Oh boy, everything looks so tasa to. Anyways, guys, fan ko ni Upaw, inspired ni Upaw, and yeah. And guys, nag-dive man si Upaw like I think 4 days ago. Nagkuan, beba, nag-live siya, nag-join ko siyang kuan guys, and iya po daw i-post pa dyan. And yeah, if Upaw, if you're watching this, please i-post na to and make a video about, ay, paghimog video o work at a pizza place, you know. Kung saan daw? Wala pa ko nakakuan. Pizza or Graha Pig. You did it. Did it karon na. Yes, sir. Yes, sir. You did it. Hala ka di ba? Di ma oh. Hala, one rated na tong paron AOE. I'm ready. Sa daw to? Mag-grinding sa ko guys and I will be back. Wait lang jud. Mobalik ra ko mag-grinding sa ko sugi. Okay guys, nagikan ako nag-grinding and ako ikipalit para di sa kong balay abi ko sa shop ni. Kani siya oh. Kani siya. Kani gong flooring sa bana na ako ana para di sa mong balay. Tan-awon daw nato ang balay and guys nakatuga-tuga pa kog spend and mag-end na tag-shift na to im uli ta. So, asa di akong balay? I think dito kung balay, guys. O, naman ko siya marag lights. Ay, nara akong balay! Asa ta? Kanilang atong balay. Ara, ta, nice kailang mga balay do. And guys, by the way, I am already unsay sunod sa 7. Kuan mo na akong edad na I'm big na no. Sa na mga 8, mga 5 pa siguro ko or mga ano bagod, mga 6 or mga kuan kabalo na mo si next ng 6. Pwede na ko ingon kay mag-meme ni kung samo kayo. Murag ba unsa na mo dira unsa inyong mainom. Ginoo. And guys, follow my account please. For the saging. Kabalo ka no saging. It's because gusto ko na anak wala na kulain. It's paldo unta pero ngalan maguna sa mong dog so never mind. Di ko gusto mahimog ira so edit na ta sa ato ang salog
salog, salog. Hay, sara din eh. Kala kapag ni Angkol, iba niya at tuon-tuon. Yan, napilit ra pa din siya dira Alam ko. Ano lang, check. Wala na tulan sa mga guys. Ay, okay. Kita rin mo decorate. Grabe. Basta, fix the trash bin and then the power outlet. Uy! Go, gawan sa Kabagamay lagi na. tagas kayo. Una fix na ni. Never mind na lang guys. Anyways, I hope you enjoy the video. Please. Hala, nawala lagi akong sinin. I hope you enjoy the video. Please like and subscribe. Pero before ana magsayaw ta, wala emotes dere day. Music ta lang. Ay, nalay. Oy. More to yung mahadlo. Wait, ang pakusgo na itong volume. Gaya ko ninyo mga snack. Mama lagay music. Anyways, Ooh, pets. Anyways, I hope you enjoy the video. Dili ko mo. I hope you enjoy the video. Please like and subscribe. Ahahay! Ginoo Lord.